Сӗнтӗрвӑрри районӗнче хурлӑх кунӗ иртрӗ. 53 ҫул каялла Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ пушар пулнӑ. Инкеке пула 106 ачапа тӑватӑ вӗрентекен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсене асӑнса Хуракассинче хурлӑхлӑ митинг иртрӗ. Ҫак кун ӑшӑ ҫанталӑк, хӗвеллӗ те хитре кун пулнӑ. Каникула кайма хатӗрленекен шкул ачисем урок хыҫҫӑн концерт курма юлнӑ. Ҫак самантра юнашар пӳлӗмре физика учителӗ тата вуннӑмӗш класри икӗ каччӑ электродвигателе юсама тытӑннӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманран пӳлӗме ҫулӑм хыпса илнӗ. Ҫухалса кайнӑ вӗрентекен чӳречерен сикнӗ. Йӗкӗтсем вара коридорпа урама чупса тухнӑ. Кӗҫех ҫулӑм концерт иртекен зала ҫитнӗ. Ҫунакан ҫуртра ачасем шари кӑшкӑрса пулӑшу ыйтнӑ. Уйрама вӑйлӑраххисемпе аслӑраххисем ҫеҫ тухма пултарнӑ. Шел пулин те, 106 ачапа тӑватӑ вӗрентекене ҫӑлса хӑварайман ял ҫыннисем. Инкекре 100 ытла ҫемье шар курнӑ. Вӗсенчен сакӑрвуннӑшӗ ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнӑ. Виҫӗ ҫемьере тӑватшар, иккӗшӗнче виҫҫӗмӗр ача ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫунса вилнисене Элменкасси масарне пытарнӑ. Калама ҫук хӑрушӑ инкек пулнӑранпа 53 ҫул иртрӗ. Апла пулин те вӑл ҫав-ҫавах халӑх асӗнче. Ун ҫинчен пушарта вилнисене асӑнса лартнӑ палӑк та сутарать. Унта хуркассисем ҫулсерен хурлӑхлӑ митинга пуҫтарӑнаҫҫӗ. Куҫӗсене ӗмӗрлӗхех хупнӑ ачасемпе учительсен ячӗсене ятран асӑнаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Анастасия Иванова, Республика.